Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kali ini saya mau berburu burung puyuh di malam hari ya. Emang bener sih kalau berburu burung puyuh itu idealnya malam hari, karena burung puyuh itu sedang beristirahat. Kali ini saya ditemani oleh adik saya. Nah, mudah-mudahan kita dapat ya. Jadi lokasinya ini di kebun sereh, kebun serai. Biasanya burung puyuh itu suka tidur di tempat yang seperti ini nih, dekat-dekat akar pohon sereh. Oke, kita lanjut, mudah-mudahan dapat teman-teman. Oke, mana ya? Kita lanjut lagi. Nah, ini tuh bekas cari makan puyuh teman-teman, dengan cara dikorek-korek. Nah, ini saya menemukan jangkrik. Ini adalah jangkrik ya. Kalau hunting malam tuh serunya kayak gini, kita dapat menemukan dan menjumpai beberapa hewan nokturnal ya. Jangkrik nih dicari makan, lagi makan tuh. Kalau di sini sebutnya jangkrik kaliong. Kalau di tempat kalian sebutnya apa nih? Kalau jangkrik yang ini tuh agak lumayan langka dan bunyinya itu sangat nyaring teman-teman. Kalau di saya udah susah ditemui. Ini pun momen langka nih, kita jumpa jangkrik kaliong. Identifikasinya kayak gini nih, dia memiliki cincin berwarna kuning di lehernya. Oke, kita lanjut lagi, mudah-mudahan dapat puyuh. Kita akan memasak burung puyuh tersebut teman-teman. Ya, lanjut. Oke, kita masih berlanjut pencariannya teman-teman. Di saya belum dapat satu pun, sama temannya tuh bocil satunya lagi. Biasanya sih kalau idealnya nyari burung puyuh itu sehabis hujan atau gerimis, karena puyuhnya banyak saat seperti itu teman-teman. Saat kedinginan burung puyuh itu banyak yang sembunyi di balik bawah akar-akar pohon sereh ini. Ini kita lanjut lagi, kita harus teliti ya, mengingat warna bulu burung puyuh tersebut hampir mirip dan sama ya teman-teman, sama akar-akar dan dedaunan di sekitarnya, kayak kamuflase gitu teman-teman. Dan biasanya saya menemukan burung puyuh itu nggak satu dalam satu spot, biasanya ada 2 atau 3 sekeluarga. Anjir, kayaknya kita harus teliti dan hati-hati ya. Nanti kita akan mencoba memasak burung puyuh itu. Tapi ini bekas cari makannya banyak nih. Kalau dalam bahasa Sunda itu ngoreh ya, banyak nih bekasnya. Oke, lanjut. Kita harus teliti teman-teman, dan jangan berisik ya. Puyuh, di mana kau puyuh? Hei. Kacau, anjir. Tadi ada 3 tapi udah terbang kayaknya. Oh, nah di sini nih teman-teman bekasnya nih. Ini bekas cengkungannya. Duh, 3 itu besar-besar anjir puyuhnya. Untuk seukuran puyuh liar.
Tapi biasanya nggak jauh nih terbangnya, dia langsung bobo lagi. Anjay lah. Saya juga mau nyari hewan-hewan ya yang biasa hinggap di pohon dan akar-akar yang merambat ini nih. Biasanya ada ular pucuk, ular apa, ular lidi. Dan saya juga suka nyari belalang nih di pohon-pohon singkong kayak gini nih, sama pohon tebu nih. Saya banyak teman-teman pohon tebu, karena dulunya kebun saya ini bekas pohon tebu. Oke, kita lanjut lagi. Mudah-mudahan kita dapat. Belum dapat 1 ekor pun anjir. Wis, kalian ular. Di daerah saya juga ini masih banyak ular rhodostoma ya, atau ular gibuk, ular viper tanah. Nah, biasanya puyuh nih. Saya mendengar suara puyuh. Gus, daerah ya Gus. Puyuh Gus. Wis, di sini ada pohon tekokak nih. Tuh kan. Wah, tuh besar teman-teman. Wah, di kamera nggak kelihatan ya. Di dia Gus. Nah, di sana noh ada suara. Nah. Suara apaan tuh? Biasanya suara burung tuh. Wah, burung puyuhnya susah ditangkap nih anjir. Nggak apa-apa lah. Nah, apain tuh Gus? Oke. Saya jadi ngeri mengingat di daerah sini tuh sering banyak penampakan, tapi sudahlah. Bodo amat. Naon Gus? Opat tak berarti nu hiber. Lanjut. Semangat. Adik saya menemukan ular. Ya anjir. Ular kobra itu. Waduh, kita harus hati-hati teman-teman. Ini saya menemukan ular kobra ya. Wes. Ini jangan diganggu ya. Sebenarnya jangan diganggu sih, tapi ini warnanya unik teman-teman. Wes. Ini ular kobra nih. Kobra Jawa nih, Najas putratrik pix. Masuk jaring teman-teman. Dia nyari apa? Hei, kamu. Wes, jangan sampai dia matuk ya. Ini berbahaya teman-teman. Wah, untung ketahuan sama adik saya. Kalau enggak bisa keinjek. Nah, ular ini tuh bisa menyemburkan bisanya, setahu saya. Sejauh 2 meter ya. Karena saya sering baca literatur dan saya memang suka ular ya teman-teman. Tapi perlu diingat, jika kalian menemukan jenis ular apapun itu, kalau kalian kurang pengetahuan jangan di free handle. Harus safety selalu teman-teman, biar kita terhindar dari hal-hal yang tidak diinginkan. Dan nih ular ini mendekati saya, dan saya mencoba untuk tidak takut. Sebenarnya saya sering handle ular kayak gini, tapi ya biarinlah. Ular ini tuh sebagai pembasmi hama alami ya. Tikus, mungkin dia lagi nyari tikus. Wah, ini udah ukuran masih remaja sih. Wis nih, kita jangan memprovokasi dia sih, tapi wis nemu ular kobra, kita konten bos. Jangan-jangan kamu yang makan puyuh. Bang brengsek nih. Kita terus amati ya teman-teman. Tapi ini ularnya nggak terlalu hitam ya. Apa dia enggak sih, enggak bungaruh sih. Ini fix ular kobra nih. Wah kan, kata gue juga apa cu, anjir. Safety lah.
Lanjut teman-teman. Nah, takutnya dan resikonya nyari burung puyuh itu kayak gini. Kita ketemu hewan-hewan yang berbahaya seperti ular tadi teman-teman. Kalau ular tadi gigit itu nggak sengaja kegigit, kegigit nggak sengaja keinjak ya misalnya, wah fatal tuh, bisa nekrosis tuh kalau nggak kobatin. Ya sudahlah, ular tuh berjalan ke sana nih, gak apa-apa lah. Lanjut, semangat, semangat. Ada aja tuh sambil cari-cari belalang nih, buat tambah-tambahan biar gak boncos hunting kita malam ini. Nih, gue jadi parno teman-teman karena lihat ular tadi tuh. Cek aja dah. Nah kalau di sini tuh lebih bersih ya, lebih nggak ada rumputnya, maksudnya nggak terlalu rimbun rumputnya karena ini udah dipanen serehnya, daunnya. Oke, kita lanjut. Biasanya sebelah sana noh, waduh nggak ada baterai lagi, tapi sinar dari HP ini agak terang jadi saya bisa melihat kalau ada puyuh di depan saya. Oke, kita lanjut. Kita belum menjumpai lagi burung puyuh ya. Duh, di mana lagi nih? Jangan-jangan malam ini boncos anjir. Nggak apa-apa lah. Konten gak jelas pun nggak apa-apa dah. Yang penting upload anjir. Ini mah kehibur syukur, nggak ya nggak apa-apa. Ini tapi bekasnya ini banyak. Bekas nyari makannya. Tadi sore kali. Langkah demi langkah kita harus hati-hati ya. Takut ada sesuatu yang keinjek nih kayak tadi. Kalau ular kobra mah ya itu kelihatan teman-teman karena warnanya itu hitam, tapi kalau ular rodos itu samar nih, kamuflase sama rumput ya. Ini daun sereh yang tadi dipanen kali sama pemiliknya. Biasanya di sini nih banyak ular teman-teman. Ya udahlah, kita hunting sambil ini explore ular-ular di sekitar sini ya. Bahkan ya terserah sih, kita explore reptil sama hewan-hewan lah intinya mah. Oke, masih berlanjut, tidak membuahkan hasil sedikit pun kali ini. Maka kita bisa mendapatkan puyuh teman-teman. Oke, lanjut terus. Mantap bos. Tidak ada puyuh kali ini. Astagfirullahaladzim. Suara apa itu teman-teman? Anjay lah. Woi. Di sana teman-teman. Nah. Di kamera kedengeran gak sih? Anjing lah. Apaan itu anjir?
kayak orang ketawa cengekan anjing. Udah mulai gak bener ya, tapi positif thinking aja, terobos aja. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah aliyajim. A'udzu bikalimatillahi tamatin syarri ma khalaqa min. Ayo kita harus tetap positif ya. Mungkin itu suara burung teman-teman. Nggak tahu burung apa. Kayak orang tawa. Anjing lah. Mungkin kita sudah saja ya, walaupun boncos dan banyak halangan. Tadi dapat ular sama mendengar suara yang kayak gitu. Saya jadi parno anjir. Udah kita menuju pulang. Bener kayak kata gua tadi ya, tentang mitos-mitos. Aduh. Video kali ini ya memang boring sih, tapi ya mungkin sebagian orang berpendapat video ini tuh bantu video, tapi nggak apa-apa lah. Terima kasih teman-teman buat yang udah nonton ya, buat menyempatkan nonton video ini sampai habis. Dan mungkin nanti next konten ya, next video kita bisa mengeksplor dan mungkin bisa hunting malam dan mencari berbagai satwa lainnya. Pertama kita akan membuat konten masak-masak di hutan dan mungkin kita bisa berkembang lebih baik dan meningkatkan kualitas videonya ya teman-teman. Oke, segitu saja video pertama dan perdana kali ini dari saya. Ini awal yang buruk buat saya konten ya, karena memang saya instan, iseng-iseng aja, nggak ada persiapan buat bikin konten ini. Oke, gitu saja dari saya. Selamat malam teman-teman. Sorry, it's DJ.